Jotongno diphor kaham hinkhe tini nani vlog hinkhe duphurni simi start khaikha ang tabuk dukano thangwi kisa, belai no kolom bwla hinkhe togwi phaikha ang thanda ekdom taisa chani bwkharok go jalwngwi tongo hinkhe jaundice ni bagwi hinkhe ani room bo belai no tungo hinkhe ang abono tabuk khulugwi nwngna nai tongkha do. Kolommani, kolommani, fan sara hinkhe tongwi se maya. Taisa se horo hinkhe belai no current disturb khaio do. Hinkhe ang je obono mutumwi mutumwi naiya diba, hinkhe norok chongnai tamo bagwi abtwi khe smell nagwi nai hinkhe, tamo jani hai khe bwkhai kisa kisa wng do, hinkhe ang khe jekunu manwi no phano mane bwkhai rok wngkha khe chai maya wngo hinkhe haini bagwi. Tabuk hinkhe finally muiya chakhwi, muiya bai wakhan, hinkhe wakhan hinkhe ang chaya, mane kwchak kwchak simi chao do, kuphur kuphur hinkhe chaya, hinkhe kuphur kuphur hinkhe abono sai tonwi rwkha bai songwi hormani. Hinkhe muiya simi chakha, hinkhe belai no bwkha tongthokha, aswk din pore muiya chakhwi bai mai ma chagwi, hinkhe tabuk hinkhe chip chana nai tongo ang, tabuk hinkhe phung se wngkha, mai hinkhe kisa phano khuya, manwi mang chai tongna muchugo. Tangwi jana aswk mai hinkhe khuya sai se maya, kolomma bagwi da wngkha, belai no kolomo hinkhe. Pora tei kisa parok kha, tangwi hinkhe thuk thujak hinkhe ba o jaga o. O cooler bo pura kutung se wng paio nobar. Oro bati khe se dugalam phiyogwi ma thugo ang naidi. Room bisingo aswk khe ani room bo. Sari kaham jotono, hinkhe ang tabuk Maggi songwi nakha, thok kisisa riwi, because ang thok kwbang chai maya. Ko, hinkhe mosor bo kisisa se riwo, mosor kwchak, mosor green chilli hinkhe pai thang paikha, tai naharjaya. Hinkhe sarni banta tonwi rikha, ang to mai chaya hinkhe ba, hinkhe tabuk kisa bwchagano. Tabuk hinkhe chicken leg piece tannai tongo, mai hinkhe chaliya khuya. Tabuk thugwi bwchakha, hinkhe hor to aswk thugwi maya bwla, hinkhe salo se ma thugo, aswk khe kolomo, aswk khe kolomo. Hinkhe ang tabuk tak chana nai tong, konaidi. Motom wngwi tongkha ekdom. Bwkha hinkhe mutum do, hinkhe emne thokma hinkhe aswk thokya. Chini yakni hai khe thokya ta. Ang tabuk obono cut khaiwi chanai do. Chamani naikhe ko. Hai se tonwi rikha toi riwi chicken bai mai chamani, chicken boil bai. Ang tabuk obono cut khainai. Video bo khaitwi rw tai abo bo cut khai naio kiba yak kaisa bai tongwi rw do.